khou ruina ni Kaisampat tan diang tuang de. Hei phet tu ransina ta bam tuang the. Hi! Tau nui hei MBC Church chana pengang dat the. Hello everyone, this is my vlog. Hei, kai Sunday mung guayna church kaina kai da he. Mung guayna like, subscribe lou o, tana. Mung guayna rui support sw kari lou. Hi, good morning. Happy Sunday. And today vlogs is mostly, like, mainly about us, my siblings, my friends going to church and, yeah, recording the moment of our journey. We walk from our home, our rent till the church, Manipur Baptist Convention. So for those who don't know, like, our language, I would suggest you to turn on CC because I'll be making subtitle for these videos, and I'll be doing vlogging mostly in my language, which is Rongmei. So thank you, see you guys. Good morning. Sei lou khwan Sunday rakai tadar khwan mung guayna raka bam the. Sei tuang vlog thu Sunday tuang vlog the. August rui louna September gayna tadammei tuang, tara khou tat khi khi tarun si. Zena, hi, tat. Hi, good morning, tat tung de. Happy Sunday to everyone. Guayna rakai tar khou. Tingkum khum, hapta khum, sei August, January khou three August gang datmei phou. Gayna zayloumei ta thuanc ku tan da bam khang ge nai tuang the. Tar khou. Rakai tatmei thu. Nap ti tunggu louna, tu tanglou sini. Dap dat dat dina, hei tu kumna sei. Aniu tuang bumaeng tuang panty khou ne. Tu gulou bam sini, dap dat, dap dat pui zaeng khou ruina. Tu dat dam di nuhmei na hei tu tar khou ta bam nuh hei se. Kum cha si pia. Tuang party. My party. Hello, gaymei lou thuan mei gayna ta. Khou na thut ni agam wi si ta. Chi heng hai da. Nang pura khumo the ta nchi. Camera rui de. Tap cha mei maka mei hui. Pum ya hai, hello tong. Kum san that pui la ho. Hi, san lou thuan. Hi, san lou thuan. Guayna tei, suri rina ta gay the. Anu guay MBC phou. Tan tak de, auto mak khe, lungsina. Sa mak khe. Kai ta ko, ta ko, bam tu. Mai ko hai. Mai, gaymei Sunday sw gay tho. Ma, gaymei tingmik sw tho. Aniu church ta khang ta bam the. Aniu ni. Gaymei, Ravguangc tuang suaihiam la tawmei sw gay tho, sei. Best friend le nai nai tau. Tat cham ma. Thaymei guay ni zauc tu gay tho. Hoi, tia. Arum bia. Very nice, very nice. Sin si hei chu. Niw pang, Ganthumhmei High School khou best friend Ganthum the. Kumna sei ravkai ta cham khou na, niw Ganthum ta bam tuang the. Niw lun thay lung e lu thu de. Supia the, khou the, ai the. Kumna ta bam the, pu thang nin se tam kai ke, anu nang ta, nam kun the town sina tho. Okay, gay meeting ni sw tha. Na ga hei ni he. Duan nai sin da. Okay, bye bye. De? Ani, ta bam the, na ta kalou ma na ta, ta bam the. Na ta bam the yo, hei si bam se ni. Bye bye, bye bye. What, Dad? Sit. Walking last, sei tuang Sunday tuang walking tatna tatmei ravgay ching tat bui yeng bo tui the. Hei rui na walking tatmei tuang physically benefits nai the. Plus, bumaengc kak tu ni tu tat pun the. Hei rui na tat da kaina katuang sandal khana kariang tek na ni gari khou du lou rey kan the. Walking ta khou na hei tat bam ni the. MBC Baptist Convention. Niw rui na attend swloumei church tang the. Meic guayna leader gaymei, speaker gaymei rui saloumei tuang pari pra guay king lana, suaihiam laa cham tho twmei. Meic guayna khou karian bam se. Gaymei twmei meic guayna sw tho ta. Salou ni tuang the. Nang lo thin ko. Cha. Krana ding lo twna. MBC Church tang the. Pin nai gai za. Tina gai ya. Guay hei si hei ta ni ta si si tei sw na ma ma ni. Hei de. Hei ta ni. Chum ta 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 ni ta pi. Kai da. Di chui hak lou da. Di chui hak lou da. Za ni zip chui di hei Jisu kum lou na. Jisu crucify. Tau chu, ravkai luaina tapat the, nei ni talang a, ma, kum se, gayna kum luailou the, luai nimei, gaymei, na, gaymei na Sunday tuang suaihiam ta lou tau ta gaymei si ta the. Nang de nang ta. Kuay nai ram tan te, rakai piang palu, rakai piang na tau tapat da tuang the. So the service is over, so we are going to head back to our home. Kai ta dar ke. It's too sunny. Hello. Nai ha pai lu tan the. Mazau thu sunburn sw pun the. Hau kuak kam na tau. Hau dam khe. Mao Market line khou pat the tho. Tangkhul Baptist Church ni tu nai. Ya kai na khou the. Tu khou. Gospel message ra si am ta kha tu klung klung sui hak kan the. Nang vlog tu la la tau zai ni nang kian ni. Ka tau la nang ngum lo ka ni. Sui din hei. Sai bri. Ampui tampu. Nungai the, rakai kadai the. Go, go, go. Kabam ta huay the. Muang ram huay. So beautiful. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Tau hei. Tazam tuang the, kai kadat khang na. Second MR hian pat the. Tau hei Imphal Hotel bam tuang the. Hotel bam the mei hei. Tua kam ni lang lang gai rap ma, ding khan khan kai tang ngam bam the. Kumna. Tau hei tana bam the. Zauc di thu ta bam guay ta. Ya. Hi. Ya. Kaniw lun guay te. Tua kam ni pai guay ti a. Tua kam ni pai guay. Na ai tau na ti ha. Se. Se. Sa tu sa, la sa tu. Se. Se. Ala, tu le la. Le thuai ram. Le thuai ram thuai dam kha. Kani zun pui thai khu ko nam bam de. Sen bia par si. Oh, ta gai thai, nai ram tan ko ruai thai. Tua kam ni bam khure, ding khan, ding khan na, kai tang ngam plak khe. Ai liam guay hei. A thu, ta dang ten drama ta bam the. Mathang thu, just tan le shooting ta tu tu ni bo. Shooting swna ta dang te running tan hai. Kiau sa bam de. Ngai ni mai, zauc sui na zauclou de. Okay, bye bye. Kangla Park khou ta bam ta. Twna nunc ta duangmei ni e. If you want to walk slow, kai mak ge. If you want to walk long, like if you want to walk further, twna nunc ta duang kanu the. Tang zai ni ta, if you want to reach first, never go with girls. Kathai tu u tu bam nu ni. Apua lai. Oh, how ta kapi hu tu kai tini kai khwan dap ni. Thai bammei ta the e. Nai tan bam ke, so na no de, duang no tan no, tan no ri tho. Nai cheng the, emergency nai the, hei kummei gang khou twna nunc ta duang ha. Twna nunc ga hak de ki e, kai gang tang da ru mak khe. And another things, second hand Sunday market kummei zauc ta de twna nunc de le ta ru tu kai gang de khang ngam ke. Ai ni, okay. Ai chat ma ye. Ning na bam e. Apanty hei. Ning na bammei apanty hei. Nang khat si kalai zat mak ge. Ta, hei ai swn twna ni. Hei ai vlog swna ai la sa ding the. Hei kumna khang kha ken phone zin da vlog swna sa ding the. Mei guayna kha. Nunc the. Thau khou hou rei na. Ai tu kum sa ta bam tuang tina nu the. Hello, mei guayna gay bam gay tei. Asei Sunday khou ravkai tan hei. Rina si the, zau tu phina kila patna tan the. Tan de zau bai lou tho. Arana hamh e Sophia. Sophia ta bam the kathei tho. Khou. Hello. Akai twna pi kam sw lu the, akina gaymei the, baza the, ta Sophia rui ku ta bam the. Asei Sunday tuang, nungai nungaina akai guay hei. MBC khou ruina ni kasampat tan diang tuang de. Hei phet tu ranvsina ta bam tuang the. Neih ram tan le ni mei ru khou ta as rui the. Sa, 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 rui lam the. Atau. Atau khou tuang skill zau. Nung kuda, nang tan na tan ni ni twna ni twna sa zau. Zau khou skill thau. Vlog sw sui liang zau ni, vlog sw sui te kau thau ni ta. Ai, sai bla ge ai mo. Hi. Tau nui hei MBC Church channel pe ngang dat the. Abung the. Hei katuang channel di de, anuai tuang hamh e. Hei tat bam da, thei tat bam da, maza the, apamna the. Kumna hut ni kanei ta dim de, asei bung le, asei bi kanei nai. Kumna, u, thei liang tho. Hou pla ki. Kanei photo kapna bam du kadi. Anyway ni, ravkai na ngang han den nai ram tan le. Atau pheina ni tap thi twna si zalou. Au si dau sam gu ni, ram du ravkai na dau kai sa diki. Ai si, asai en ta nang gu, pheina kin tam na num khe asai pi tu a. Hindu mei sw seng lang ta nu dam ki ta Ravguangc rui punishment ti za te pheina gu. Tan bai mta dar dar ravkai ta bam tho sap za the. Chapal sin ta tek ngam. Nai ram tan gu ding nu phagi ham mak ding nu. Mei nai khou ta seng ta color tak guang ngam na tam the. Mzau, mei neng ta lang na ni, mzau, mzau tangkhai, tangkhai mu na kai pan thi thai da. Machu, machu, a se sa the. Au black ki. Si, mui na mai, si, si. Zin ngai ni nai tan num ko. Yellow. Yellow. Za? Yellow. Na ngai ni. Na ngai ni. Na ngai thoi mke. Na ngai ding e, ngau lai, lai. Khwan guang na nai ta. Ganai tu guang mu ki noi sit lou ne diki. Pai mak ki. Hello everyone. This is my vlog. Everyone. Zalana enjoy swlou gay o, zau si se ni. Se. Akai liam pang hei, chada meng swna sum tuang e YouTube han ne, na tu ning makmei ki han thui ngammei ne. Action tei tan pang ngam ma ta, merammei kumna sw sui bam thiak tu, leilui ngam ma ta hine. Kum rammei tho, trial swna taw chada bam de. Zalou gay pu a. Niw ni zalou chanda, niw ta ni zalou sam gay de. Subscribe swlou gay pun de. Kumna akai liam tu ni comment na de tiki ni. Zaulouna. Hou si sim, hou gay the na like, comment, share na se. Swloumei ta, subscribe swlou ta. Tan na niw ta ne. Nsu hialou ni na. Akai liam church ta bam de ke. Kum video, chuma short kum hamhmei tei. YouTube hanmei tang thiak ni. Video nam thay ram tu, kathiak de sugui bam the, everyone. Zau chuina zauclou pu de. Tau Sophia zauc de. Hai, nang sa ni mei sa tu. Hai, kai Sunday, meic guayna church kaina kai da he. Kai ta zak ta bam the, nai tu kina cheng mai tiki. Atara na nam kai lang a. Ai, di. Tha du. Meic guayna ta nam da. Sui de na. Tau. Akai na lau liam ta ti swlou de. Mei tuang vlog luai khang sw pun the. Se. My God. Kena pui sw tu. Hello, good morning. Nguay ndai gaymei lou thuan. Ase akai Tampuin pu guay le, aniw ren bam sam nunc le, rakai tan khou. Azei bam nam vlog na mung khou mung guayna like, subscribe sw lou o, nana. Mung guayna rui support sw karui lou. Na sei tu, nai chan, tan mai he, photo kap nim zaeng rui ni. Rakai piang thu kanak thet ki. Photo ching khou kap tu khou na, pung nei pung thum la the, kumna ta hei, kai katang mi he. Mi ai na di he, ta loi mei, pung nei pung thum ta the ki. Na, guay ta next video khou rui, ariu dat lou khou. Bye bye. Ngai the sei August luai kai na. Thuan kani the 31st August timik thu 2025 khang luai dat kani the. Kumna 2025 tuang September bu than padatmei le kazauhna mei guayna khou suaihiam gaymei latowmei sw tho twmei tei akai kaikhun biak thu, akai tampui tampu biak thu ni kumna wish ti tuang the. Kumna social media platform khou aniu creative sw lana video gay kha gaymei sw pat thay rap mak e. Tiki just I'm making out of my happiness. Ai mei kum swlou rap pi ganv khou, hei atuang happiness tina kum mei tuang moment ni. Aniu tuang panty khou rari gaymei ra ruina tiiloumei, kaipouc Ravguangc ruina pung gay zei gay tu khang zang khang suai baan khang ganv mang tiiloumei ta thuanc kuna. Aniu tuang moment ta record sw khou na ai atuang channel khou kumna han patna sw tuang the. Ta khat ding the ni he sena. Zauclouna sei phou nunc khou support swloumei thuanc ku the, video gay hangmei, content gay hangmei ni kasiam ngam khang idea tei gay gaymei tiilou tho. Kumna na taw hei tuang subscriber 2600 counting tatna bam e. Views kan sei thu kumna gay ra ram ni naina kan sei thu naina bam the. Vlog sw thay mak bam sini. Sw lana mei tuang moment swna bam khou support swlouna bammei guay ta thuanc ku the. Thank you so much for supporting till now. Bye bye mei. Gangdatmei tuang ganv khou, kaikhun tuang, puipu tuang, akai tuang moments guay thu kumna record sw kani the. Mei tuang khou, mei tuang journey khou, kadam la chamlouna bam guay ta thuanc kumei le kazauhna, mei khang suang gay hianmei tuang cooperation tiilou dat pu o, zilou dat pu o twna kumna salou tuang the. Hei le kazauhna Sunday tuang suaihiam gaymei, mei guayna latowmei sw tho, sei khang tho. Khou rui luailou kan the, thuanc ku the, next vlog. Gangdatmei plan azu nai bam mei, mei khou rui riu khou, thank you.